lo mató en defensa propia y en ese momento era su suegro. Así que asesinó a su suegro y luego a su propietario. ¿Qué rayos le pasaron por su cabeza? Tecnologías de Argentina, y quiero invitarlos al concierto que haremos junto a la Orquesta Batuta Bogotá en el Teatro Mayor el domingo 3 a las 17 horas. Fue suficiente. No puedes dormir. Entonces agregó, déjate de esta cosa. Ven a la mía un par de veces. Y yo acepté. En el concierto se interpretarán en el concierto Batuta Bogotá en el
como